Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ino ndiyo nthawi yabwino imene Mulungu akukomera mtima anthu ake. Ndikulandireninso abale ndi alongo mu mbindikiro wathu, ulendo wa masiku 40 wa ku Pasaka, ulendo wa kusauka, ulendo osinkhasinkha za moyo wathu, ulendo odzitsutsa, ulendo ofuna kuyambanso mwatsopano. Lero ndi lachisanu pa 23 February chaka cha 2024. Kodi ulendo umenewu mukuyenda bwanji? Tikumbutsane kuti ngodya zazikulu zimene zanyamula ulendo umenewu ndi mapemphero mwakathithi, kuchita ntchito zachifundo, komanso kupunguza ndi kusala zakudya. Ngati sitinakangalike ndi ngodya zimenezi, mwina tidzifunse, mwina tidzitsutse kuti ulendo wathu wa Lent ya 2024 sitinanyamuke. Ndipo nsabata ino tikuyang'ana, tikukambirana, tikukumbutsana of the desert experience, kuti Ambuye Yesu atalowa mchipululu muja anakumana ndi zinthu zosiyanasiyana. Ndipo takhala tikuona nsabata ino kuti mchipululu ndi malo mmene muli imfa, ndi malo mmene mulibe madzi, ndi malo mmene muli mayesero. The desert is a place of encounter both with the devil but also with God. Ndipo sabata imeneyi takhala tikuona kuti Ambuye Yesu ali mchipululu muja adayesedwa mwa njira zosiyanasiyana. Mayesero ake ali m'magawo atatu. Kuyambirira Satana adawayesa kuti asandutse miyala kukhala bread, zimene tinaona dzana. Ndipo dzulo ndi dzana ilo timaona kuti yesero lachiwiri anawapempha kuti Ambuye Yesu agwiritse ntchito mphamvu molakwika. Ndipo lero tikupitiriza ndi Satana amafuna Ambuye Yesu apange zinthu zobeba, zozwizwitsa, zimene wina aliyense sanapangepo. Tikumbukire kuti yesero lililonse limene timakumana nalo mmoyo uno limakhala mpata, danga loti tisankhe Mulungu kapena tinkane Mulungu. Every temptation and trial that we face in life accords us an opportunity either to serve God or to reject Him, either to curse our brothers and sisters or to bless them. Lero pamene tikukamba za yesero ili lofuna kupangitsa zinthu zobeba, ndimafuna kuti tilowe mmoyo mwathu omwe, tione mmene Satana amachitira, amabwerera kwa ife potipangitsa kuti tisiye Mulungu. Komano samangotinong'oneza, samangopanga suggest kuti tisiye Mulungu. Pang'ono ndi pang'ono amatipangitsa chilakolako, amautsa modyo mwa ife kamtima kofuna zinthu zobeba basi. Remember, the devil is so shrewd. Tinakamba kale zimenezo. Nchifukwa Ambuye Yesu ajamanena kuti mukhale ochenjera ngati njoka, koma ofatsa ngati nkhunda. Mukakhala ombwambwana, mukakhala ogona mchikhristu, Satana akupezererani, Satana akugwiritsani ntchito. Tikhala anthu ochenjera. Adalalikapo bambo Elizeo akuti chikhristu ndi kumbwambwana sizimayenderana, chikhristu chimadana ndi kugona. Tikawerenga mwachitsanzo buku la Numeri mutu wa 12 ndi 101, timamva nkhani ya Miriamu amene adapangana ndi m'bale wake, mlongo wake Aaron, kuti aukire Mose. Nkhani yake inali yotani? Nkuona kwawo panali zinthu ziwiri. Poyambirira, Mose anakwatira mkazi wa ku Kushi, amene kwa iwo samamufuna, amene kwa iwo sanaloyenerera. In other words, mkazi wa Chikushi m'maso mwa Miriamu ndi Aaron, amene anali abale ake ene a Mose, sanalobebayi. Chachiwiri, Mose ngakhale adasankhidwa ndi Mulungu, analibe ndi chilema. Paja tinanena kuti aliyense amakhala ndi kamunga kake, aliyense ali ndi khate lake, aliyense ali ndi kena kake kamene Mulungu adampatsa kuti kazimpangitsa kumalakalaka kuti koma Ambuye mutandichotserayi akaka ine. Zijankalakalaka Paulo. Nde Mose anali paja ndi chibwibwi, ankavutikira kuyankhula. Komatu tikang'ana Miriamu ndi Aaron, malembo sananenepo kuti anali ndi vuto limenelo. In fact, akakhala Aaron
ndi mulungu jana achita kumuuza Mose kuti m'bale wako azikakuthandiza mayankhulidwe. Koma tikuona kuti Miriam ndi Aaroni adayamba kumpanga despise Mose, mtsogoleri wanje oyankhula motere. Pena adachitonena kuti kodiso chauta mesa adayankhula kwa inu nokha, mesa chauta amayankhula kwa Tosefe, bwanji ifenso tatsogolere tizayankhula anthuwa. Izi kunali kufuna zinthu zobeba. Mose akwatire mkazi obeba, Mose aziyankhula mobeba, yakhale an orator, aziti akamayankhula akandika slangi, aziyankhula ngati wa ku America chonchi zocheza, azimveka kuti madala akudzitsa fundo apa. Ndeta onapo anthu amene amayankhula za nzeru, anthu amene amayankhula mogwira mtima, koma nkuona kuti mwina ma deliveries akuavuta. Nkhani simeneyo ayi. Nkhani ndionera kuti Mose amaoneka ngati kuti sakupanga zobeba, koma tikumbukire behind it was the devil tempting Aaron and Miriam kuti alande mphamvu mwa upandu kwa Mose. Mchifake mulungu adapanga intervene. Mose sadalowerere, koma mulungu adapanga intervene. Mukumbukira kuti Miriam ndoja adampatsa khate. Uyankhula bwanji kwa udzozedwa wa mulungu, uyankhula bwanji, ukira bwanji mtumiki wa chauta. Tikawerenga numeri 20 pa mavesi a 8 ndi 11 timaonanso pena pamene Satana adayesa Mose amene kuti apange zinthu zobeba, zinthu zoneke zobeba osati mmene zilili. Tikawerenga Exodus 17 timamva kuti mulungu adamulamula Mose kuti amenye madzi ndi ndodo yake, ndipo madzi aja adagawikana. Koma tikafika mu numeri ndime 8 mulungu sadamuuze Mose kuti amenye thanthwe kuti patuluka madzi ayi. Adamuuza kuti speak to the rock. Speak to the rock. Tiwerenge pamenepo. Chauta, tsono chauta adauza Mose kuti tenga ndodo yako iwe ndi m'bale wako Aaroni, musonkhanitse mpingo, tsono ulamule thanthwe kuti litulutse madzi anthu akuona. Listen to that. Ulamule thanthwe ndipo litulutsa madzi anthu akuona. Koma tikafika pa verse 11 akuti apo Mose adakweza dzanja lake namenya thanthwe kawiri ndi ndodo yake, pompo padatuluka madzi ambiri ndipo mpingo wonse udamwa. You hear that? Ambuye akuti ulamule uyankhule. Even in the Bible, in the English version imaveka bwino kwambiri, speak to the rock. And Moses in verse 11 is striking the rock. Sakulamula, sakuyankhulaso ndi thanthwe, akuyang'ana anthu aja, akuyankhula ndi anthu aja, anthu ogalukira, anthu aupandu ino, akualalatira, kwina kwakumenya thanthwe. Izi zinampangitsa mulungu kuti ampatse chilango Mose. Sanakalowe nawo m'dziko la malonjezano. Anafuna zinthu zobeba. Mose amaona kuti ndikamayankhula ndi thanthweli sizimveka zobeba, koma ndakalipire anthu aone mphamvu zanga. Ndifaka mati kodi ife ineyo ndaloni tichite kukupatsani madzi anthu aupandu ino. Amafuna kwina kwakuyankhula ndi anthu, kwina kwakumenya thanthwe lija mwa mphamvu zioneke zobeba zofikapo. Mulungu sanafune zinthu zobeba, chifukwa amene amagwira ntchito si Moseyo, amagwira ntchito ndi mulungu amene. Chimodzimodzi tikawerenga ntchito za atumwi ndime ya 5 ndime ya 36 timamva kuti pakati pa Ayuda chifukwa cha desire yofuna zinthu zozuzwitsa padabwera munthu wina Ambuye atakwera kumwamba dzina lake Tadeus, amene ankanamiza anthu kuti ali ndi mphamvu zoopsa, atha kupanga china chilichonse, ngakhale kugawa mtsinje wa Yorodani pakati. Ndi akuti anthu ambirimbiri adayamba kumutsatira, anthu mpaka 400 kumamutsatira. Anenera abodza, anthu angofuna zinthu zobeba, amakhalanso ndi anthu owatsatira. Komatu akuti munthuyu adatha mochititsa manyazi, Ayuda adathana naye. Chimodzimodzi tikawerenga Ambuyeso amene mutu wa mthenga wa Yohane atatembenuza buledi uja, anthu adayamba kumtsatira ambirimbiri. Ndipo tikawerenga Yohane chapter 6 ndime ya 14 timamva kuti anthu aja adafuna kumlonga ufumu, koma Ambuyeso adadziwa maganizo awo, choncho adangozimirira. Anthu aja amafuna kumlonga ufumu chifukwa kuti akuchita zozizwitsa. Zonsezi tikukamba chifukwa chachani? Tisamale mu nyengo ino ya Lent, tisamale mchikhristu chathu, tikukamba mwabwereza kuti nyengo ya Lent ndi sukulu ya zimene tizichita mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku.
nde akutionetsa Ambuye Yesu pamene akuyamba ulendo umenewu ndi mayesero amene Satana akuwapatsa, kuti Satana akachoka kugwiritsa ntchito the weapon of hunger, kenaka amabweretsa mwa ife kamtima kofuna ulamuliro. Chikalephera chimenecho ndi amatidzaza matama. Satilanda mphamvu, koma mphamvu zathuzo amayamba kutipatsamo matama. Zitsanzo taperekazi Satana akuwayesa atumiki a Mulungu kuti ayambe kuchita matama. Titha kupereka zitsanzo zambiri za m'malemba oyera, koma tatiye tibwere m'moyo mwathu. Zimenezi zimaoneka motani? Nde Satana amayamba kutipopa ife kuti tiyambe kusakasaka zinthu zobeba m'moyo mwathu. Ndi anthu angati atuluka mpingo ati chifukwa chonena kuti kukatolika kumachitika zogona, kumachitika zogonetsa, sikuzichitika zobeba, amangopanga zoloweza. Mwavapo, mwinanso mwanenapo, mwinanso ena ndi amene mukuyankhula zimenezo. Tikufuna zobeba. Ndi amapita kumpingo kumene kumakhala zobeba, kumene kumakhala dzima speaker, kumene abusa ake akamayankhula nanga si ansembe ndi mmene timaphunzirira ntchito yathu. Sikuti kumachita sokhala sukulu yoti poyankhula muzisintha mawu, timayankhula mmene tilili. Nchifukwa ena afama tinena kuti timayankhula ngati tunenerera mpira, timalalika ngati tunenerera mpira. Ena chifukwa cha mmene Mulungu adawalengera amayankhula pang'ono pang'ono, moleza, mofatsa. Koma anthu ena pokumana ndi anthu ajonjo amati tikufuna kobeba kuja. Wansembe asiyankhula monjenjemeretsa, mosameza malovu, mmene ndikuchitira mwachangu kwambiri. Pamenepo ndi timaterero tinapemphera. Aya bale, amene amakhala Satana walowa m'mitima mwathu. Tisakambe utuluka mpingo. Ndi anthu angati amene ndimanena chitsanzo chimobwereza. Ndi anthu angati timakhala selective worship. Timakhala ndi selective worship. Kuti lero imbire ndi kwaya yanji. Kwaya wani simabebetsa. Lero apempheretse ndi Father ndani, Father so. Father so ajama gonetsa so bebetsa. Lile kodi timatembenuka mtima chifukwa choti wina amabebetsa. Amene amakhala Satana kutipangitsa kuti tiyambe kusankha kumva mawu a Mulungu. Tisamale ndi zida za Satana. Pamene Satana amatipatsa ndalama kazakuba, ndalama zovutikira, kenaka amayika kamtima mwa ife kuti tizipanga dish money mwa matama. Ndi anthu angati, azibambo angati amene alowa m'mavuto chifukwa chofuna kusangalatsa anthu, kafuna chofuna kusangalatsa dzibwezi, kafuna chosangalatsa anzawo, ndi amakaba zinthu, amagulitsa chuma chawo, aoneke kuti amakhala moyo obeba, achinyamata amati moyo ovaya, moyo opitirira, amachita zinthu mwachangamo, amachita zinthu mwachitauni, amamvetsa zinthu, ndi amamwa zakumwa zodula za mayina. Kulitu zakumwa kunja kuno zama 1 million, botolo limodzi ma 700,000, ma 200 chakuti 1000. Koma mukaona kuti ambiri amene amapanga zimenezo ndalama zake zimakhala zakuba, zakatangale, kapena zimene azipeza mosavutikira. Satana adayika mwa iwo matama kuti azipanga zinthu mobeba. Alipo azimayi ena ndikukambapa sore ngati ena mukhale offended, adawotcha nkhope zawo, zimankhwala dzina zakumwa, dzina zopaka, atafuna zooneka obeba. Adauza ndani kuti kuoneka bwino ndikuyera basi, ndiye kuyera kwaketu. Ena adanena achinyamata ena akukambirana akuti pali ziwalo zina zathupi sizipanga nawo zopusa. Ndamata akapanga zimene zomapeza kuti manja sadayere nawo, mwina makutu sadayere nawo, makutu, manja, mapazi samapanga nawo zopusa. The point is, Satana amabweretsa mwa ife ka desire, ka mtima kuti tioneke obeba. Ndiye timaotcha nkhope zathu. Komatu Mulungu adatipatsa maonekedwe athuwa pazolinga. Ife amene timaoneka ngati tili ndi khungu lakuda, Mulungu adatipatsa cholinga malingana ndi nyengo ya kwathu kuno ku Africa. Tikamakamba nkhani imeneyi ambiri timakwiya nayo. Koma lero tikukambirana zida zimene Satana amagwiritsa ntchito makamakanso mu nyengo ya Lent, akafuna kuti atibweze mbuyo, akafuna kuti tisaphatane ndi Mulungu wathu, kutipangitsa kuti tiyambe kupanga seek zinthu zobeba. Komano patime pa zonsezi ndi zija adayankha Ambuye Yesu. Choka iwe Satana, usayese Ambuye Mulungu wako. Malembo akuti usayese Ambuye Mulungu wako. Satana amapanga zimenezi ndi cholinga chonena kuti we should put God to the test, kuti tiyambe kupembedza iye, kuti tiyambe kupembedza ademoni yake. Putting God to the test. Mwina ena sabwera kwa ife ndi mtima otipatsa matama, koma amadutsitsa pa matama apo nkutipatsa mwano ndi makani.
sindizima mankhwala ndimapemphera kwambiri. That is putting God to the test. Mukudwala malungo, mankhwala malungo alipo. Imwani kenaka mukumpempha Mulungu machiritso. Mulungu adzadzera mu mankhwala amene adapangidwa kuchokera ku zolengedwa zake kuti inu muchire. Osati ine ndimapemphera kwambiri ndizikana timamva kuti iliko mipingo ina yotero. Kumeneko nde putting God to the test. Yes, Mulungu amachita zonse mwadongoso. Komatu Mulungu sadzagwiritsa ntchito zipangizo zimene zili alien kwa ife, zipangizo zimene ife sitikuzidziwa. Mulungu amagwiritsa ntchito zipangizo zimene zili so common zoti ifeyo sitingadodome. N'chifukwa chake tu sadafune kubwera pasi pano kungotsika mkudzambatuka nkumati Yesu janda amene, mwana wa Mulungu janda amene. Adayenera kutenga ma processes onse, adayenera kufika kwa munthu amayi, adayenera munthu amayi kutenga pathopi, adayenera munthu amayi kubereka mwana, adayenera mwana uja kumakula nthawi inapo kusowa mutempere muja, adayenera nthawi ina amayi ake kumuuza kuti watisautsiranji monga achitira mwana wina aliyense. Idakwana nthawi yoti wafika pa zaka monga mnyamata wina aliyense nthawi imeneyo zaka 30 alandire ayambe kugwira ntchito yake. Ambuye adatenga mastepi onse amene sangathe kutidzidzimutsa oti tionemo Mulungu munthu mwa pakati pathu. Koma ambiri timangofuna zinthu zozizwitsa to the extent kuti timamuyika Mulungu to the tests. Mwavapo mbuyomwe kuti atumiki a Mulungu ambiri amapanga ma business, atumiki a Mulungu ambiri amapanga even maulimo osiyanasiyana, atumiki a Mulungu ambiri amadzidalira amaweta ziweto, amapanga zimene zija adamvetsa mawu a Mulungu, iwo amadzidalira ndi ndalama zimene timapatsa amakadzidalira. Koma tsopano atumiki omwe akabwera kwa ife ndi amatipempha kuti tiyese Mulungu, hayi mungonena kuti amemulandira. Iwo they are working hard with the little money that you give them. They are able to invest, they are able to use that money for business kuti azidzithandiza zosowa zake. Ife ndeti makhala tikujezera nchechi, I receive papa, I receive prophet, I receive man of God. Mulungu wathu amafuna tizigwira ntchito, amadalitsa ntchito ya manja athu. Mulungu amadalitsa khama lathu, Mulungu amadalitsa mphamvu zathu. Mtima ongoti I receive osagwirira ntchito china chilichonse, kumeneko nde kumuyika Mulungu under test. Ndi zimene akunena Ambuye Yesu lero kuti usayese Ambuye Mulungu wanu. Abale ndi alongo, tatiye tikumbutsane, tatiye tipemphererane kuti chipembedzo chimene chimangofuna zinthu zosangalatsa, zinthu zobeba, chimenecho chimangosanduka entertainment, chimene anthu sitingachithandize kuti tisinthe miyoyo yathu, tisinthe mitima yathu. Ndipo chipembedzo chotero chimakhala suicide, chimakhala chikudzipha chokha. Satana ndochenjera kwambiri. Aliko anthu ena matilero uthenga unali bwino ku church kwafusa kuti kunali chani, ndipo lero father amene aja amaseketsa kuti inde nkuseketsa kwawo akamba ya no amayankhula mwamphamvu ayimba nyimbo zambiri kuti inde, koma finally mwatengamo chani. Tangowerukira kuseka basi. Satana amatipatsa matama, Satana amatipatsa kantima kuti tizisakasaka zinthu zobeba. Chinanso pamene akuti yesa Satana amafuna kuti tipange ma shortcuts. Ingodumphani apa, Mulungu auza angelo anu, Ambuye Yesu akukana zimenezo, because Jesus doesn't want shortcuts in life. Tilipo ambiri amene timafuna njira zachidule. Ndeto Antony Makondetsa adayimba mbuyo, wayenda zachidule wakumana nazo, wayenda zamadulira wakumana nazo. Oyenda zachidule amakumana nazo. Pamene tikukambirana kuyesedwa kwa Ambuye Yesu, nkhani imene tidzayitambasulanso tsiku la mawa pamene tikumaliza the desert experience, muona kuti Ambuye Yesu adawatengera ku chipululu. These days we should be very careful. The devil is taking us into a new wilderness. Akutitengera ku chipululu cha internet, sakutitengera ku chipululu ngati kumene adalowa Ambuye Yesu. Munyengo ena Lent tikhalo samala, Satana atitengera ku chipululu cha internet, ku chipululu cha social media, ku chipululu cha political parties. Mawa tiona the new desert which the devil is taking us through, is taking us into, kuti tisantumikire Mulungu, kuti tisakwaniritse kuphatana ndi Mbuye wathu m'masautso ake, kuti tidzauke naye. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye akhale nanu. Madalitso a Mulungu amphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera, akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse.
Ndikufunireninso abale ndi alongo madzulo opambana ndipo osatopa pochita zabwino. Bye.